Nyob zoo sawv daws, no ces kuj yog hais tias peb mus noj ntses teb chaws Moos ua nawb, kuj yog hais tias rov qab mus pem lub qub zog yom. No yog Naj Yab no, txawm tuaj nres me ntsis ntawm Naj Yab no na. Yuav coj nej mus saib seb peb mus noj ntses thiab ho puas lom zem li cas. Siab ntev saib na, yuav muaj ceem heev os. Qhov no ces kuj yog dhau plaws Naj Yab lawm, tom ntej kev ncaim mus Muas Xais Cas Qhos na. Muas Xais Cas Qhos yog ib lub muas me me xwb, neeg tsis tshua paub na, cov neeg ze no thiaj paub xwb. Dhau plaws no mus ces kuj yog kev av, thawv tau tau, kev phem thiab, tab sis mas nws ho qhais zog txoj mus Nas Hees mus na. Yog leej twg mus noj ntses rau Naj Ob ces nyob sab Lav Xaus ces mus Nas Hees mus los tau, tab sis mus tsheb cav xwb os. Tab sis yog yuav mus tsheb loj no ces yuav tau mus Naj Yab mus thiaj mus tau na. No ces kuj los txog ntawm choj, qhov no hu li cas ne, tsis paub na, vim ntev ntev tsis tau tuaj lawm, zaum no tuaj txog ib zaug xwb. Ntev xyoo 2018 lawm na, mas rov qab tau tuaj txog, tab sis sab teb chaws no yog thawj zaug kuv mus xwb na. Kuv mus yog mus sab Nas Hees mus xwb os, tuaj txog lawv teb chaws no ces neeg tseem hlawv teb ncho pa lug mas kho siab zis xwb nawb. Ua cas tseem tig pom kuv ib qho me me lawm thiab na. Kev ncho pa na, lawv teb chaws tsis los nag, peb nyob Vias Cas los los nag os, los txog lawv teb chaws mas av qhov nkig nkuav xwb na, yeej tsis los nag li os. Pom lawv tej teb no kho siab zis xwb, los txog tej no kho siab tshaj plaws li na. Tus noob no tseem nkees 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 thiab no, nws ua nws lub poom ntawd poob mas nws cov dej nchuav tag li. Siab ntev nrog peb saib mus na. Qhov no ces kuj yog hais tias di zij dhau lawm, thov nres di zij no ces kuj nres di zij no thiab yuav txog chaw noj su lawm, peb yuav mus noj su na. Qhov no ces kuj yog hais tias peb los txog kiag ntawm chaw noj su lawm, ces peb los noj su na. Nws yog plaub tug qaib, tsib tug qaib no. Nrog peb noj su, peb npaum no leej xwb, noj su tag ces peb kuj rov qab los lawv lub zos. Qhov no yog qhov twg lawm? Tsis paub li, tsis paub lawv cov zos no li na, vim tias sab teb chaws no ces kuv nyuam qhuav rov qab tuaj xwb ces kuv tsis paub lawv cov zos no. Yog Npab Phun Xis sab. Nws muaj ntau lub zos ces cwj tsis tag li. Me me os. Rov qab tuaj pom lawv tej zos taug kev no mas kho siab khuav xwb na. Nco yus lub neej thaum ub nyob li no li, tsam no ces los mus nyob nram nroog lawm ces rov tuaj pom yus tej neeg mas kho siab tshaj plaws li os. No ces kuj yog hais tias peb tuaj txog Moos Ua lawm, tab sis lub zos no ces txawm yog zos Phun Khas na. Tus nam no ces txawm yog peb tus niam dab laug na, nws tseem hnav cov khaub ncaws hnav siv li thaum ub na, tab sis xiam dai tus ntawm no los los nti kiag lawm thiab. Kuv tsis tau mus nrog lawv tham li. Lub zos Phun Khas na, lub no ces txawm yog lub zos peb yuav mus noj ntses ntag na. Peb tuaj nyob ntawm kuv tus niam laus. Qhov no ces kuj yog hais tias peb los noj hmo, noj dib thiab haus zaub na. Qhov no ces kuj yog hais tias hnub peb mus noj ntses na, saib seb yuav lom zem npaum li cas na. Hiab los coob, ho Ho hnub peb mus noj ntses no mas mus phem tiag tiag, tsam los nag thiab. Ua rau peb mas dhia dhia hiab mas peb mas sab tag li, kuv los mob ceg tau peb plaub hnub nkaus na. Los nyob nram nroog li ntev lawm rov qab mus toj siab mus nce toj nqis hav mas mob ceg tshaj plaws li os cov phooj ywg. No ces kuj yog dej Nab Caj. No yog dej Nab Caj na, peb kuj caij tsheb hla dej yom. Loj tshaj plaws, yog tias leej twg xav tuaj mus noj ntses no ces tuaj mus lawm. Kuv tus txiv laus lawv coj nej tus mus noj tus dej no ces tau ib co ntses loj loj xwb na. Qhov no ces kuj yog hais tias peb tuaj mus txog ntawm txiv laus lawv cov liaj lawm thiab, tiam sis xiam dais hais tias ntuj los nag kev muaj ntsis nplua yom. Lawv teb chaws mus ua no nplej twb huam huam lawm na. Peb teb chaws ces twb tsis tau los liaj, nyuam qhuav ua kab xwb. Zoo tiag tiag, lawv cov liaj tau kho siab tiag, ntuj twb nciab thiab, tsis paub yuav tiv nag thaum twg. Qhov no ces kuj yog hais tias nplua dhau lawm, peb lub tsheb mus tsis tau ces yuav tau mus ko taw ib ncab na. Ces tau lawm peb yuav tau mus ko taw. Cov av, ua yog nplaum ko taw tshaj plaws, ua yog yog tus ntawm no tus no li li ntawm no. Muaj cai heev li na. Qhov no ces kuj yog tias yawg laus mus luab tsheb tuaj yom, nws nce toj nws yog tus keej ces peb yuav tau mus ko taw qhov no, ces yuav tau tso tsheb rau saum qhov tiaj no ces peb mus ko taw. Qhov no ces kuj yog tias peb tuaj nyob qhov no tos txiv laus nkawd mus saib ntses hauv seb puas muaj ntses no na yom. Ces yog tias muaj qhov no ces peb tsis mus pem lawm, yog tias tsis muaj ces peb mus li no na. Tab sis xiam tias tsis muaj na yom, tsis muaj ces peb thiaj tau tuaj mus pem no. Tuaj pom los ib plag tej nplej no mas kho siab zis xwb, tab tom daus tw qaib zoo nkauj na. Rov qab tuaj pom lawv tej qub teb qub chaw no ua rau kho siab khuav, nco yus pog yus yawg thiab nco yus cov neeg ib txwm nyob pem no na cov phooj ywg. No ces kuj yog hais tias peb tuaj mus txog hauv hav dej lawm, tus no ces txawm yog tus dej peb yuav tuaj mus noj ntses na. Peb hla dej mas pob zeb nplua nplua lawm mas ntog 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 li. Qhov no ces kuj yog hais tias peb tuaj txog nce los rau saum tsev liaj na. Qhov no peb cov neeg coob npaum no na, me nyuam yaus los tuaj, neeg laus los tuaj li. Yuav los ze heev na qhov no mus na. Vim tias ntshai ntshai hiab dhia dhia hiab los txog saum no ces tsis kam mus nrog, lawv tsis nrog peb mus tom hav dej yom. Qhov no ces nej ua zoo saib na, peb yuav pov nplaum rau ntses, peb yuav mus khaws ntses tab sis xiam qhov kuv thaij tsis laib qhov peb khaws ntses yom. Vim tias peb mus khaws ntses lawm ces tsis muaj leej twg thaij peb lawm na, ces ua rau ntuj muaj ntsis ua nag tshauv thiab ces, yog lub nplaum tawg lawm lauj. Qhov no pem ces peb yuav mus khaws ntses lawm lauj, ces yuav tsis laib thaij lawm tab sis kuv yuav los txiav rau qhov tom peb twb khaws lawm cov ntses na. Qhov no ces kuj yog hais tias phiab ntses, pov nplaum rau na. Ntev ntev rov qab tuaj noj mas kho siab kawg thiab qab kawg na. Vim tias cov ntses paj mooj no ces nws mus rau nram nroog ces lawv yuav ib lus ib xees tawm na yom, ces nws kim heev, ces yuav tau tuaj ua noj xwb, ntses loj tshaj plaws no. Tab sis cov no tsis tau yog cov loj, nyuam qhuav luaj peb nti ob nti xwb, vim cov no yog hav dej me xwb na. Ces peb tuaj mus ua hav dej me xwb ces tsis tau mus hav dej loj na. Lwm zaus coj nej mus noj hav dej loj, mus ua hav dej loj thiaj tau cov loj loj na. Cov no ces mus hav dej me me, tau cov tham maj das, cov no ces twb yog cov loj kawg nyob rau hav dej loj lawm na, hav dej me lawm na. Lom zem kawg nkaus na, peb yuav xaiv cov no ci, cov loj zog no ci. Tus sawv sawv no ces txawm yog kuv ntag no. Ob phiab na, phiab dawb thiab ib phiab xiav na, cov no cov phiab loj na, phiab loj neeg tso tsau txhuv ua mov noj, ua noj tshoob tej na. Cov no na, ces phiab no ces peb twb tsaug twb lam tag twb phais tag lawm ces kuv txawm yog tus los ntim cov ntses no ntag. Vim hais tias muaj ib co ntses nab no yom, ces cov niam laus lawv ntshai ntshai thiab Lawv ntshai cov ntses nab ntawd ces lawv tsis kam kov ces lawv tias kuv yog tus tsis rhiab no ces kom kuv kov cov ntses no na. Lawv xaiv cov uas lawv tsis rhiab xwb vim tias lawv tsis rhiab ntses nab. Ces lawv tsis tau cev tes mus vos li, lawv cev tes vos raug ces lawv rhiab rhiab heev no na. Tso kiag hauv no mas los coj pais tsaug mog. Kuv coj pais tsaug kiag nram dej nram qee nqa los plawv ntsev kiag mas nyab os. No ces kuj yog hais tias tau ib thoob quav iab nkaus na, leej twg xav noj quav iab ces tuaj na, kuv nqa tuaj lawm na. Tau ib thoob quav iab na, mus no ces vam mus noj quav iab nkaus nkaus xwb na, ntses twb tsis vam npaum ha no. Leej twg yuav noj ntses ces tuaj na, teb chaws Moos Uab tseem muaj ntses toj siab li no na. Tuaj peb mam coj nej mus noj. Txawm nej nyob qhov twg los tuaj tau na. Cov nej phais tas nej twb lam ntses los? Qhov no ces kuj yog hais tias kuv rov qab los ntim ntses no lawm. Kuv yog tias puag ta ntim lawm ib thoob xwb, phiab no ces nws ntim lawm ob thoob na, ho phiab dawb tod ces nws lawm peb thoob os. Ho cov quav iab no ces peb muab ntim lawm yog rau kav na. Qhov no ntim ntses tas lawm ces peb kuj npaj los tua tus npua no peb yuav ua ib qho neeb rau tus lam na. No ces kuj yog hais tias peb los ua mov nyob pem toj siab tseem ua mov li no, tab sis nyob nram nroog xyov lawv puas ua lawm am na. Peb nyob toj siab tseem ua mov li no na, thiab sib pab tshaj plaws na, teb chaws toj siab, ib tug ua ib qho noj dab tsi los sawv daws tuaj pab ua na. Tus hnav cev ris tsho xim no ces yog kuv tus niam laus na, nws tab tom yuav los so lawm, tsis paub tias hnub twg lawm xwb, txog hli lawm na. Qhov no ces kuj yog hais tias lawv twb tua tau tus npua lawm, lawv tseev lawm xwb na. Ces ua ib cas taws tag lawm thiab, tus niam laus txawm tau mus txhib taws thiab na yom, mus nyob nyob nram nroog mas txhib taws tsis tawg li lawm. Ua ib cas tseem muaj ib tug hluas nkauj da da dej tom no thiab na. Vim yog qhov no ces qhov peb ua neeb rau tus lam na, tus niam laus tus tub. Nws mas txhoj puab tas tas na, ces ua neeb lawm ces tsis muaj dab tsi pub npua lawm, qos tag lawm no ces kuv thiab tus niam laus tus muam wb thiaj li tau mus khawb qos na yom. Tab sis mas yog ntuj los nag thiab kev los nplua thiab ces khawb tau cov qos mas loj av thiab nws nplaum heev yom. Ces kuv tseem ntim ntim qos tus no ces txawm yog kuv ntag ho no. Qhov no ces kuj yog tias wb los tsev lawm thiab yom. Kev nplua nplua nyob pem toj siab los nag tshauv kom si, tsis los mas tsis los, los mas ua nag tshauv kom si ib hnub ib hnub mas nws tsis no thiab tsis sov thiab tham maj da na, ho nyob hauv Vias Cas mas los no mas nws tseem sov sov li. Ho qhov no ces kuj yog tias Muas Xais Cas Pho na yom, lub muas kiag na lub no na, vim lawv nyuam qhuav nyaib los tshiab na, nroog Nab Uab na. Qhov no ces lawv hu tias Moos Uab no na, lub roob Phu Npees, zoo nkauj. Nyuam qhuav los nag tu zoo nkauj tshaj plaws na, lub roob Phu Npees. Thaum ub peb nyob nyob mas nws tsis tshua fab tab sis tsam no rov qab los txog nws muaj ntsis fab lawm na. Lawv tej vaj tej tse tej kev los txawv tag hloov tag. Thaum ub peb nyob mas tej no fab os, tab sis hauv kev hauv cov zos hauv tsis fab na, thiab rau tim peb lub tsev kawm tsis fab os. Tab sis tsam no rov qab mus txog ces tim peb sab tsev kawm rau taug kev tsheb ces nws muaj ntsis fab thiab hauv lawv cov plawv zos na. Nws muaj ntsis fab nws tsis do li thaum ub lawm na. Kuj yog tias peb los mus ua si ua neeb tag ces hnub no yog hnub peb los mus ua si tag kis peb los tsev na. Koj phob tus mus tshuaj, kuv phob mus khaub ncaws, mus khaub ncaws mus tshuaj ne, tuaj no ne. Hnub no ces txawm yog hnub peb los mus tsev lawm na, peb tuaj mus nyob tau tsib hnub. Hnub no yog hnub thib tsib peb los tsev, ntuj muaj ntsis pos fuab na, tsis tshav li lawm. No yog thaum sawv ntxov, cov Nplog nyob tsev lawj xwb na, ho cov Hmoob thiaj li nyob tsev av. Txawm niaj hnub no lawv ua tsev zoo lawm los xiam dais hais tias tsev zoo xwb tab sis zej zog muaj ntsis fab lawm yom, neeg tsawg zog lawm na. Peb mus pem no, zaj nuav ces peb tsis mus plawv zog, peb mus tom ntug zog. Qhov no ces txawm yog kev nyaim hauv Nab Ob los mus lawm na, qhov no los pem ntug zos tsis los hauv plawv zos na. Hnub peb tuaj ces yog qhov los hauv plawv zos na, yog lub tsev tid ces txawm yog lub nag hmo peb tuaj ua si ntag na. Zoo nkauj, ho lub no ces txawm yog kuv tus phooj ywg Lub ntag ho. Nws nyob rau pem Vias Cas na, nws tias ua cas koj los tsev koj tsis qhia kuv thiab. Kuv tias ub tsis nco qab tias koj yuav mus tsev na, kuv thiaj li tsis tau hais koj lawm, tuaj mus mam hais na. Nws xav los tsev kawg vim ntev nws tsis tau los tsev thiab na. Nws xav nrog kuv los tsev tiam sis kuv los maj dhau lawm tsis nco qab hais nws li. Qhov no ces peb los dhau lawv lub zos kwj yem dab los mus mas pos huab niab xwb na. Vim rau sab tom no, qhov no nws tseem yog 7 moo los rau 8 moo xwb tab sis hnub no ntuj me ntsis pos huab, tsis tshav kub li. Mas peb tseem laib tiv nag ib hnub los tsev thiab no na. Tab sis sab no tsis tau los nag na, nws pos huab li no xwb nws tsis los nag. Los dhau plaws qhov no rau sab Mws Vias Thoos yom, ces nws mam los nag na. Qhov no ces kuj yog hais tias cov zos daus na, nws nyob taug kev, nws tsis yog zos Hmoob, lawv hu tias Nplog tej no xwb na. Ces nyob taug kev no cas kho siab thiab os. Los los pom qhov lub no nyob taug kev xwb mas kho siab zis xwb na. Leej twg tuaj txog sab pem no mas yog txawj hais kwv txhiaj mas ntshe twb hais kwv txhiaj xeem Yees xwb. Tiam sis mas kuv seev tau suab xwb kuv tsis paub hais mus lawm ces kuv thiaj li tsis hais kwv txhiaj nej mloog na. Qhov no ces kuj hais tias rov qab los tshab plaws rau hauv nroog Vias Thoos lawm yom. Ces kuj yog kev ncaim los peb los sab Naj Yab los rau tim Pham Mws Pham Dais no na yom. Thaj Xis na, peb los txog Thaj Xis os. Ces peb tsis mus sab Lav Xaus lawm na. Qhov no ces kuj yog hais tias peb los ib hnub tav su lawm na yom, 12 moos rau 1 moos lawm na, mas tshaib tshaib plab lawm, ua ib nres noj su tso. No ces peb los los pom Nplog ib lub tsev liaj nyob nram qab ke ces peb thiaj los noj su na. No yog cov qaib lawv ntim su rau peb. Yog peb tug na, tus dawb dawb no ces txawm tus loj tshaj plaws ntag ho. Ho ib tug xiav nqaij na, ob tug dawb nqaij. No ces kuj yog cov ntses no peb xaiv xaiv uas peb ci noj na, peb ci ntim su yom, thiab yog cov nqaij npua na. Muaj ob peb yam na, nqaij npua, nqaij ntses, nqaij qaib, qab tshaj plaws na. Rov qab los noj mis khoom qhwv tooj tsawb mas thiaj li qab tau laj siab tshaj plaws li na sawv daws. Qhov no ces kuj dhau plaws peb los mus ntawm qhov peb noj su los mus na, los nag xov npo xwb, ua rau peb ntub nag tag tiam sis mas lawv khiav tsheb ceev ceev ces kuj hais tias kuv kuj tsis ntub nag thiab, vim kuv yog tus ib kiag lub phab ntsa tsheb ntawd na, ces kuj yog hais tias qhais zog thiab, tiam sis mas ib tug mas kaum rawm nab tshaj pw xwb. Lom zem tshaj plaws na peb mus no na. Nag los loj, qhov no los los nag na, mas muaj ib lub tsheb cav caum peb qab tag li xwb yom. Dhau rau qhov no ces nag kuj tu lawm thiab. Qhov no ces kuj los txog thaj xis lawm na. Los txog thaj xis ces nag kuj tu lawm. Nej saib tus kaum Nab Yam ntawd mas nws txawm pw tib pob, nws yeej tsis tau sawv li ho, nag tu lawm na. Nws tseem tsaug tsaug zog heev li. Nej puas pom nws thiab na? Lom zem tshaj plaws na, peb mus los peb kaum Nab Yam dub mus xwb yom. Tiam sis mas thov txim hais tias kuv thaij tsis tau qhov peb kaum Nab Yam mus rau nej saib. Qhov no ces kuj los txog ntawm Duam Nus. Qhov no na, peb los txog ntawm Duam Nus lawm. Tiam sis los txog Duam Nus mas ntuj dub nciab li no xwb os, teb chaws Vias Cas ntuj dub nciab xwb na. Ho nyob rau teb chaws Moos Uab mas ntuj tsis dub li no, tshav ntuj nrig xwb na. Kuj tsaus ntuj lawm na, no yog 6 moos kiag no yom. No yog twb yog 6 moos, peb los ib hnub tsaus ntuj ntais pem los 6 moos pem los nram no tseem txog 6 moos thiab mas. Sab tshaj plaws li na. Kuv ces kuv tsa kuv ob sab ceg siab siab xwb na, vim yog hais tias tsheb tiv zog lawm peb thiaj los qab zog lawm na. Tsheb coob coob kawg na qhov no. Peb tsis mus txog tod peb thiaj li los txoj ncaim ntawm no. Qhov no ces kuj los txog tab laj Tam Mis Xais lawm na, los txog peb qhov chaw lawm yom, qhov chaw nyob lawm, los nag na. Peb los txog ces kuj tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm thiab no, tab sis kuj tsis tau tsaus heev heev thiab yom. Ua tsaug nej sawv daws na, uas nej caum caum kuv, lwm zaug kuv mam coj nej mus dua na.